Каптюер өсімілі автотранс уастасын тоқтатканымызды, автотранс уастасын тегішілі рұқсатсыз қайта жұқызлаған анықланды. Яны, автомобилге пропан газ балон орнатылған, белгіленген 10 күн мүддаттан өтіп кеткен. Екен транс уастасыны 2011 жылда ішіліп шығарылған транс уастасыны Каптюер төрік өзгәрттірген. Үнгейім рұқсат алынмаған. Үш сабаптан хайда өтіген іспатан мамыры бәйіндамы рәсімдаштырамыз. Яны тегішілі рұқсатсыз қайта жұқызлаған. Рұқсатнома алмастан тұрып бөлді? Йоқ, жақында бөлді. 3-4 күн заңға ариза бергенбіз, жауап келді. Инспектор түсіндіріп еді ме? Ә, түсіндірді.